Lauri. Oota, oota, kuidas ma nüüd arvutan kokku? Võtad sekundid, paned aja sekunditesse. Nii. Nii, minul kulus 2 minuutit ja 14 sekundit. Eks 2 siis... minuutit 17 sekundit. Ehk siis... Sul on 137, mul on 134. 137. Nii, ja palju su kulutus ei, oota, on... ma liidan kokku. Jah, jah, nii, jah, jah, ja palju sul läks. Oi, fuck, ootud, nüüd läks küll midagi juba. Ma ei tea. 137, nii ta... See jube summa. Oi, issand jumal. No, palju. No. 805. Mul tuli 504. No nii. Sest mul on vähem asju, mis saab katki minna, vaata. Ma libisen mäest alla. Nii, nice. Okei. Okay. Ma tulin välja nüüd. Nagu ei ole okay, nice. Nii, ehk siis punkt mulle. Ma olen, kui ma ei tea, kus pärja. Tarai. Nulli peal. Okei. Okay. 3, 2, 1, 0. The fucki, kui see mulle... Tau! Ma ei saa aru, kas Marko jääb järgi või mitte. Ei jääb küll nii. The fucki. Marko võidab kära või? Jaa, mees. Kas Marko sai esimese punkti või? Marko sai esimese punkti või? Ei ole. Jaa, mees. Ei ole. Marko sai esimese punkti. Yes. Kauge viskame. Ma juba viskan. No. No, fair to say nagu. Jah. Au, no vaata, mul on esiratta tõus ju. Jaan ikka või, ma kukkus. Ja nüüd ma sain... Ai, what? Mind lõusite mingi teega eema. Katki. Ei. Sa lihtsalt, vend lihtsalt sõidab üle nagu toimalt näha. Lihtsalt. Nagu, läge. Äkki me peaks madalamaks panema selle auto. Oo, ma tahan ühte asja testida. Kas nii pidi peaks minema? Me ei saa selle pigalt mõelda. Noh, okei, okay, pohve. Tai. Kõik hakkame sama ajal minna. Või. Kõik. Kõik. Oh, nii Lauri. Uju oma auto nagu koha. Jaa, mina ei saa. Kus te olete nüüd? Ma olen siin. Seis oma auto peale. Ma auto peal. Ma saad ujuda juba. Aa, okei, okay, nii kaugele. Ja. Nojah. Nojah. Lauri no võttisist. Lauri võttisist. Valma või? Jaa. Ah, tavai. Kui oled aeglane. Tavai, paps. Rammida ei tohi. Ei tohi, jah. Kes rammib sul nuga? Jah. Aa. Aa. Kus on nii? No nii, Lauri. Hakka pihta, hakka pihta, noh. Lauri pole või... Pit manuver. Täielik, noh. Jah. Jah? Täielik. Jah? Oi, see on lükke. Ai, kõik lõppes üli hästi, MV. Kõik lõppes üli hästi. Ei, ai, jah, ma samal tee peale välja, ei. Jälle pit. Üks on pit. Pit stop. Aga ma juba võitsin. Ma ei tea, veel ei võit. Marko pani, ma ei tea kust kohes üldse. Oota. Marko peab sealt vasakult vist. Aita sinna, jah.
mapist. Aga see otsustab kõik praegu, jah? Mis asi? Pakk, kui sina võidad, siis sa võidad kõik, kui mina võidan, siis ma võidan kõik. Kui Marko võidab, siis on... Üks veel? Jah. Kaks veel? Ei, Jaan. Ei. Oi jumal. Kule, lõpeta ära. Sa ei saa aru, mida ma teha tahan. Ei saa, jah. Ma näen, jah. Sa tahad õhku lasta, siis nad keerad ette mulle või lendavad ette, siis ma pean... No ei. Tuli välja küll. Oi jumal, nüüd mul on mendid taga. Tule ees! Mängi ette! Ei, ma olen ammu... Marko, palju sa sõitan? Ma ei ütle seda. Palju sa näe? 5,5. Oi fuck! Oh, tule ees! Jaa, mingi ette, mingi ette! Eiii! Kas ma helistada saan? Saan küll. Ei saa! Saan küll. Ei! Jaa! Ei! Jaa! Juba helistan. Kõik see on juba pingeline. Tule eest! Palju teil on? Ei ütle! 4,6. Mina ütlen. Mina ütlen? 4,3. Ei! Mida? Ei! Marko, sa ei tohi võit! Ei! Ei jaa! Marko, palu võida! Miks sa tahad, et ta võidaks, siis sa kaotad ka ju? Ei, aga Marko ei võida ju! Siis sa pead uue challenge'i välja mõtlema. Ma tahan midagi paremat! Ai fuck! Yes! Ei! Ai fuck! Mida sa tegid? 3-6! Marko! 3-6 töötab! 3-6 töötab! Palju teil on? Vähem kui sul! 2,8! Jaa, oible! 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 Mida fucki? Põhiselt! Oi! Marko, palun! Marko! Lauri! Mida? Ma olen nii kaugel! Marko, palju on? 2-0! Jeeah! Ei! Isegi Laurin on vähem kui 2-0, ma arvan. Ei sa võist! Mine! Marko ei jõua kuhugi enam! Ei! Jaa! Ei! Jaa! 3 challenge'it järjest, ei! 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 Ma näen Markot! Ei! Ma näen Jaani! Ei! Ma näen Jaani! Nei! Ei! Nei! Ei! Klonk, sa juusad iisi! Kurati Ma ei näin neid! Need erendööd on ära mul. Enne auto on siin. Sõitis seina täiega esimese emalus sõidi. Ei, aga... See oli pingel, jah. Et tähed vaats, et... Klaus pombis mind alla fuck parja kõike. Auto ajas alla mind. Keegi. Lauri, ära võin. See pole ainus challenge, mis me teeme. Parem oleks. Jaan võitis punktidega 4-3-1. Teisele kohale ja Lauri. Marko kaotas jälle. Jälle. Ja ma loodan, et kõik nautisid seda 4 seerialist episoodi ja 4 episoodilist seeriat tähendab ja nägemist, noh, pange like ja subscribe'i kui olete veel näha. Tšau näe. Tšau näe.
see oli nii kurb. See kõi.